Қазақ хандығының 550 жылдығын тойлау аясында Дешті Қыпшақ құпия белгілер деп аталатын екі сериал деректі фильмнің тұсауы кесіледі. Шыңғысхан шапқыншылығына дейін Алтай мен Еділ аумағында туысқан түркі халықтарының бірігу процесі қалай жүрген? Қазақ хандығы қай жылы қалыптасты? Алғашқы тайпалардың тірлігі қалай жүрді? Осы сұрақтардың жауабы жоғарыда аталған фильмде. Айтпақшы, астаналықтар бірінші болып тамашалайды.